Buenos días con ustedes todo. Mi nombre es Janet Medina Phoenix y este día me share con ustedes un sensitivo tópico ay forgiveness. ¿No? Mucha gente tan struggle gad con este forgiveness. Tiene ka naton, tabla kita. Pwede perdona, pero hindi pwede olvidar. El historia que leo con ustedes y mandiscas kita este día ay parábola de un serviente que no perdonó. Na inglés tabla, The Parable of the Unforgiving Servant. Prinsipya kita. Prinsipya kita con algunas preguntas or cuestiones, no? Or questions. Preguntay contigo, ¿tiene ba tú conoce un gente na no hay perdona con otro gente? ¿Tiene culpa con él? Este gente tú te pensa, ay, ¿y tú ba mismo? Porque kaha bien difícil perdonar con otro gente ta hace malo ka naton. Now, cosa ta habla si Jesucristo acerca del perdón? Again, le kita un historia na Biblia ya pone cuento si Jesucristo na Mateo capítulo 18, versículo 21 hasta 35. Después ya atraca si Pedro con Jesucristo y habla con él. Señor, ¿cuántas veces necesita yo perdonar con mi hermano creyente si te tiene le culpa contra conmigo? Hasta 7 veces va. Y habla si Jesús con él. Hindi lang yo ta habla 7 veces, sino 70 veces de 7. Na, ito magaling to na math, ta pwede to kalkula cuánto ser, right? Na, este el continua del, continuation de la historia. El modo Dios ta reina puede kita comparar con un rey quien ya decidí suma cuenta para cobrar con él de suyo mga servidor quien tiene debe con él. Mientras ta principia le hace ese trabajo, el rey tiene quien ya lleva con él un gente quien tiene debe con él millones de pesos o millones de sen. Pero aquel gente no hay bastante sen para pagar el de suyo debe. Por eso, su amo ya dale orden que necesita le vender con él, él mismo como esclavo, like slave, hasta con el de suyo mujer y con el de suyo mga anak también. Necesita vender también todo las cosas que tiene le para poderle pagar el de suyo debe. Amo sea el decisión del rey. Entonces, ese servidor ya hinca enfrente del de suyo amo, el rey, y ya pidigue el favor. Oh señor rey, dale conmigo poco tiempo para pueda yo pagar todo el de mío debe con usted. Entonces, ya tiene man lástima su amo con él. Por eso, ya perdona ya lang y ya libra con él, ya libra. Pero, cuando ya sale ya este mismo servidor, ya man encuentrole con uno del suyo mga uban na trabajo, quien tiene debe con él un poquito de sen, como 100 denario, ¿no? Y aquel servidor ya agarra con ese gente na pescuezo y ta hace era cuga Y ya habla, Huy, pagadayon conmigo el de tuyo debe. Ya suplica su uban servidor con ele, Dale anay conmigo poco tiempo, y ay pagaman yo con usted. Pero, no hay ele perdona, sino ya manda pale pone con su uban servidor na calabozo. Hasta ay puede paga el di suyo debe. Na, cuando el di suyo mga otro uban na trabajo ya mira si cosa ya pasa, ya queda gayod sila triste y bien rabiao también. Entonces, ya reporta sila acerca de ese con el di ila amo. Entonces, el di ila amo ya lama con ese servidor y habla con él. Bien mal gente gayod tú. Ya perdona ya gani yo contigo por el di tuyo debe, kaya pidi tu perdón. Por eso, necesita también era tú tener lástima con el di tuyo uban, como ya tenido contigo. El amo bien rabiao gayod, el rey, y ya mandale con ese servidor, pone na calabozo, hasta ay puede le paga todo el di suyo debe. Now, ta continua si Jesucristo habla na storia aquí, na Mateo capítulo 18, versículo 21 hasta 35. Jesús ya habla, si hende ustedes ta perdona con él di ustedes mga hermano creyente, con todo el corazón, el de mi Padre Celestial, ay castiga también cada uno de ustedes. Bien claro, ¿no? Repitió, habla Jesús. Si hende ustedes ta perdona con el de ustedes mga hermano creyente, con todo el corazón, el de mi Padre Celestial, ay castiga también cada uno de ustedes. No talaga tu pensa ara, cosa kita puede aprender con esta parábola? Necesita kita perdonar con otros gente tiene kanaton debe o culpa. No? Amo ka leksyon. Por qué man? Cuando hindi kita ta perdona, ta pone kita el di aton vida na preso. El Dios hindi también perdona con el di aton pecado. El rey na historia ta simboliza con el Dios Padre. Kere ba tu está na preso? Preso na di tuyo misma pensamiento na rabia o tu. No? Hindi tu quiere, di ba? Pero tiene mga gente enfermo na corazón y cuerpo por causa no quiere gayod sila perdona. Tiene ba tu conoce? Tiene yo conoce bien mucho gayod ng mga pasyente na hospital or na clinic na bisita yo. Ta conversay ko nila, tabla sila na tiyan daw sila pamilya, no daw sila perdona kasi ben malo daw kon nila ase. Bira ke bira lang na clinic, bira ke bira ng hospital. Por qué man? Kasi naikat sila perdona. Tiyan besta pwede man share ko nila habla perdona. Pero benduro ka dila corazon. Rabyaw ka sila dila mga pamilya. Kaya yase malo ko nila. O di mga amigo o mga gente. Yase malo ko nila. Now, kung ito na sitwasyon ansina, tiyan natin siguro sitwasyon, tan difícil ka to perdona. Cosa tu necesita hacer? Perdona. Perdona con todo gente ya hace kanaton malo, contigo malo. Ese mga gente puede di tuyo tata, di tuyo nana, di tuyo hermano, hermana, pariente, lolo, lola, uncle, auntie, primo, prima, marido, mujer, novio, novia. Todo gente na di tuyo vida. No? Siguro abusa contigo, habla contigo mal palabra, aruba contigo, ya mata de tu familia, cosa man aquel, no? Benduele kayo. Hindi ka to pwede, ata, di ka to pensa, hindi ka to. Mamblanko ya lang uwak, hindi pa to perdona. Na, kasi lang ka naton ase, no? Ang Diyos hindi ka naton perdona. ¿Cuánto veces kita necesita perdonar con el gente si tiene culpa ka naton? Or contigo? Si Jesus te habla 70 veces de 7. Todo de ese, con man calcula todo, ese ay 490. No? 490. Na Hebrew, el 490, ta significa el palabra tamim daw, na ta significa también completo, perfecto y final. Hindi limitado kung ta perdona kita. 490. Este ta significa na pirmi kita perdona. As soon as tiene contigo hace malo, cosa tú debe hacer, perdona. Naku, bin mucho que to sucedo conmigo antes. Tiene vez ta uy yung mga, basta antes, una historia, amo yo puede historia is, yung amo ya gana el gente quien ya mata con de mi papá, no? Ya perdona yo con aquel. Kay, no quiere man yo el Diyos hindi kami perdona di mi mga pekado. Kasi, tansin man kita niya na itong pensamiento, na itong palabra, na itong actions, acciones every day. Necesita agad kita, perdona. Para el Diyos, perdona también ka naton. Now, siguro, tapen sa tu aura, na sobra ya gayon. Kaya lang ba yung continua ele hace malo conmigo? Ha? Siguro ta pensa tu, ta pregunta tu conmigo ahora. Well, na yo cosa otro habla, cosa lang al Diyos ta habla na Biblia. El Diyos se perdona ka nato na di aton mga kulpa, porque man hindi kita perdona con otro mga gente kaya si malo ka naton. Bien duele, bien difícil. Reza lang tú con Dios. Y Él castiga con aquel gente y hace malo contigo. Basta ito, salvaw ya, kaya perdonaya man tú con aquel gente. No? Hindi tú tapone contigo na preso. Kasi kung hindi tú perdona, ta empresa tú dito, ta se pone tú dito sarili na preso. Na no quiere tú ansina, di ba? Na ito paz, na ito joy. Tiene ka tan, pag hindi tú man perdona, every day, ta feel ka to, tiene ka otro na di mo feeling. Kaya amo kel spirit of unforgiveness no ito perdona. Na ano mo to ko na kel recibi ko na kel spirit of unforgiveness, manda ko na kasalin ito yung corazon. By forgiving those who hurt you. Perdona ko na kelios, yan hurt contigo, asi contigo malo. Kung pwede lang to, desaliha ko na kel gente. Pero kung ese man membro ng ti pamilya, na ito pwede ko sa ase. Kung hindi man stay lang to na casa, ama lang gato kunila. Amo gato antidote, solusyon, no? Ama, kung taase contigo malo, ase lang siyempre bueno. Kaya el Diyos man kastiga kunila, no? And someday, na Biblia nga na itabla, no? Kung taso daw kita bueno, maski dyan ng mga enemy, tapo na daw kita parang, kung siya naman ele fire, aki na disyo kabesa, kamata po na daw kita ice, asina, prio, para hindi ele, para impriale, calmante ele gente. Mas hindi to yung enemy. No? Now, desalaha lang kung pwede con aquel gente iresa con ele, na el Diyos salva con ele. Siguro aquel gente hace malo contigo, no hay relasyon con Diyos. Ang mga gente no hay relasyon con Diyos, no hay miedo con Diyos. Na el Diyos siya lang man kastiga con nila. No? El Diyos bendici contigo si te perdona tú. Y perdona también ele, el di tuyo mga culpa, kay hindi man kita perfecto. No? Na Mateo 6, Kapitulo 6, versikulo 14 hanggang hasta 15, ta habla li. Si te perdona ustedes con el mga gente, quien te hace malo con ustedes? El de ustedes, Padre Celestial, ay perdona también con ustedes. Pero si hindi ustedes te perdona con el mga culpa del mga otro gente, Diyos también hindi ay perdona el de ustedes mga culpa. Bien claro gayon. Na perdona. Kung tiene con ustedes gente anda, pidi perdón, perdona. Na Lucas capítulo 17, versículo 3 hasta 4, tabla allí. Por eso ustedes mismos tienen cuidado. Si de ustedes hermano na fe, este mga cristiano, de tu hermano na fe ay peca, regaña con él. Y si ay arrepintile, perdona con él. Necesita perdonar con él de ustedes hermano, más que cuánto veces al día ay peca el de ustedes hermano contra con ustedes, especialmente con mga gente de tu hermano na fe cristiano, no? Y después, vene pidi perdón cada vez ay pecale, no? Y más que el de ustedes hermano ta pega contra con peca contra con ustedes 7 veces na un día, después ta vene pidi perdón kay tari arrepintile, necesita ustedes perdonar con él. Más que niyang kamali pipimi, perdona kayo. Na Efeso capítulo 4, versículo 31 y 32 habla, desaleja ustedes de todo clase de agravio con otro gente y de todo clase de rabia. Todo clase de rabia también. Again, repitió, ha? Desaleja ya ustedes de todo clase de agravio con otro gente y de todo clase de rabia también. No más ultraja, ni insulta, ni tiene deseo para hacer malo. Pensamiento, no te hace malo, para venganza, ¿no? Con el otro mga gente. Sino, tiene ustedes buen deseo para ayudar con uno y otro con todo corazón y con blando corazón, hindi duro. Y perdona con uno y otro igual como Dios ya perdona con ustedes por causa de la muerte de Jesucristo en la cruz para kanaton. Siguro que tiene ustedes, hermano, hermana, familia, ala, quiere que ustedes andan na preso. No más. No más, cosa te habla aquí. Necesita perdonar con todo corazón y con blando corazón. Y perdonar con uno y otro igual como Dios ya perdona con ustedes por causa de la muerte de Jesucristo na cruz para kanaton. El Biblia te habla, el Dios ya perdona kanaton todo el día aton culpa. Ya ton culpa de antes, ya ton culpa ahora, ya ton culpa hasta mañana. Ya perdona ya le todo. Na, kita ko sa makita necesita hacer. Perdona. Difícil perdona, pero pidi lang kita grasya ko, Señor. Él ayuda ka naton. Na Colosas capítulo 3, versículo 13, habla allí. Ayuda con uno y otro, y si tiene reclamo entre ustedes, perdónalan como el Señor ya perdona con ustedes. Ustedes también deben perdonar con uno y otro por causa de ese perdón del Señor. Bien bonito get al palabra de Dios. Ben vale get le, ben bonito, ben bonito get le al palabra de Dios. Calmao el de corazón con tale kita dice palabra. Dale katon pasa, dale kanaton joy, no? Kasi amo mga sa jaton salvación. Si Jesucristo, si palabra ay power, you know? There's power in the blood and there's power in God's word. Tapen sa 2, hindi fácil perdonar. Con el gente tadali ka naton dolor na corazón. Pero, por causa del gracia del Dios, puede kita perdonar. Again, mi familia ya perdona con el gente ya mata con mi papá. Conoce yo si quien ya mata con aquel gente, ¿no? Con aquel gente ya mata con mi papá. Ya busca él conmigo y ya pedí perdón conmigo. Cuando yo na colegio pa yo, kasi 19 años con aquella morir de mi papá, ya mata. Ya habla yo con él cuando ya colegio yo, na ya perdona ya kami con él. Ya tiene él paz. Y yo también ya tiene paz Kay no yo pone venganza na mi mano. El Diyos ya bahala con él. Yo ay libre y hindi na preso de rabio y venganza. Si tú ya recibí con Jesucristo na tuyo corazón, el Espíritu Santo takadaya na di tuyo vida. Sabi kita na el Espíritu ta vivi na di tuyo vida con ta revelar el fruta del Espíritu na estilo de tuyo vida. Ta habla na Galatia, Kapitulo 5, 22. El mga prutas del Espíritu Santo ay amor. So kaya tu tiene Jesucristo en tu corazón, ito ay taama. Alegría. Alegre tu tiene. Paz. Amo fruta también. Tiene tu paz. Pasensya. Tiene tu pasensya. El buen deseo. No? Only good things para ayudar con todo corazón. El deseo para darle provecho con otros, no? Fidelidad, faithful, faith, na todo acción y palabra. El corazón amable y siempre controlado el mga aksyon. No? Controlado dito yung mga action. Hindi ito trabia lang dahil, no? Katali espiritu dito yung corazón. Cuando yo recibí tu con Jesucristo. Na Ingles ta habla alki, Galatians 5:22 to 23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance, or self-control. Against such there is no law. Tare sa'yo na tú también pirmi perdona con todo el gente ta dale dolor na di tuyo corazón. Pidi lang kita grasya, ha, con Diyos y ele dale kanaton un corazón perdonador. Ha? Corazón na tan easily forgive. I pray that the Lord will bless you, will comfort you, kung tiene man contigo, y dale dolor un gente or mucho gente. Okay? Dios te bendiga. Tiene cuidado. Kung tiene man tu question conmigo, man send lang tu message na John Phoenix na Messenger or Alina YouTube channel.